Et là, je ne peux passer sous silence la cutitude de noir et blanc qu'il y a sur ce beau lit. Alors, à droite, Brooke. Au milieu, Jenna. Ici, Madeleine, Betty et Kenya. Mais vous êtes donc bien belles, mes petites poulettes. Sérieux. Je connais pas grand cochon qui vive ce luxe d'avoir un beau lit, une belle litière, toute collée en cuillère comme ça. Vous êtes bien belles!